Tipra Motha Party, Kanchanpur, one day workshop, tai government scheme no twi kaisa organize khaijakmani. O pandani achukphang, bono paibai hambai rwo. Teibo hambai rwo, chini jotono sini o bumung gwnang MLA hai khe chini opposition leader, bono gwnang Animesh Debbarma, bono paibai hambai rwo. Tai oro phai manjakha deputy leader of opposition, MLA, o amchaini no borom gwnang Philip Reang, tai phai manjakha borom gwnang Ranjit Debbarma MLA, borom gwnang Biswajit Choroi MLA, borom gwnang Swapna Debbarma MLA, tai borom gwnang Mathanal Jamatia MLA, tai borom gwnang Nandita Reang MLA, tai oro phai manjakha chini sub zonal ni chairman borom gwnang Partho Reang. Tai oro joto achukjak, oro to achukjak sini sincha okra oro achukjak oro chini atasong. Tini oro phai bono nugwi belai tongthokha. Tai oro joto mangnai okra chakra sak saraino kha kaham tai choba chuba yapharo. Kanchanpur bai to onek kwcham somporko, tini koyek bochor pore sokphaikha Kanchanpur o norok manna bagwi. Tini Kanchanpur bumung khna kheno chwraini simi chwng bwkhao ekta phan sago phaio. Tamni hwnkhe Kanchanpur ni je borok rok je choba khaimani agini simi aborokno khnaui tini bwkhao belai khe phan tai tongthok. Omo khe no first time jephuru Kanchanpur sokai phuru khub naina muchungo Kanchanpur. Kanchanpur uansukgo belai hachal. Kanchanpur o first time sokpaiwi jephuru bara bera sokpaio, aphuru khe belai khe je uansukmani bai abo se teibo juda khe chwng nukha. Student life, jephuru TSF, haiphuru simi no chwng yang phai TSF organize khaikha, kwbangma TSF yakmani pore bo kwbangma Kanchanpur o phai chwng bahai khe chini dophano bahai khe thansa tongnai choba khainani abo tei chwng phaikha. Phai oro kwcham borok achukjak kwbangma abo nugwi belai khe kha tongthokha, chwng teisa malaima bagwi. Tini ang malaima bagwi ang belai khe hamjaknai sotte wngkha chini bubagra chwngno thansa khe hakhe khaima bagwi. Teisa hamjaknai chini leader of opposition. Bini utukmani jebhabe abo khaijak tongo. Bahai khe chwng thansa tonglaiwi, kami amchaio thangwi, area o thangwi, chini thansa khe, phan kwrak khe tongna bagwi. Kwbangma borok kwbangma kok sanai, chini bisingo durbol khaiwi, chwngno phan swbainani, abono je tongmano chwng khailiya, hinwi uansukgwino chwng o program khaitongmani. O jaga ektano Tipra Motha Party nahamani bubagrani kaisano permanent solution hinwi. Abo uansukgwi chwng khai tongo. Akaro government scheme kwbangma sijak tongphano o kokno tini jaga o leader tongnai kwbangma o amchaini experience leader tongo, jara para amchaini tongo, norok jotono sio. Government scheme ni protek VC ba protek sub-zonal bahai khe scheme rok nalainani. Kintu ADC sub-zonal kok sakha to abo scheme wngkha to kono meaning kwrwi tongkha. Tangkhe ADC o sub-zonal rang phan kwrwi, zonal o phan kwrwi, aboni karon ADC o phan kwrwi, rang kwrwi. Aboni karon tamo chini borokno Tiprasano divide khainani. Kosto khe tonani. Abo tabukni government ya. Agini theke no suru khaiwi tabuk jora choli tongo. ADC choba khaimani tamoni bagwi? ADC tabuk je chwng mamani ADC area tongmani abo samani bagwi ekta safeguard. History tai thalna ani history jotono sio. Chini je safeguard, Tiprasani safeguard ekta lama, ekta area ma khanai. Hai khe chini borokni ostitto tonglakha. Rokha kobos. Abo ADC khajakmani. ADC sajon saithaka borok MLA. O amchaini no tini logi kwrwi. minister wngkha state ni, bo choba khai bongni laibuma sebebano sima baino bongni choba khaimani phiyaba ADC mano. Phiya ono kang sana muchungmani, onek kisu uansukmani. ADC.